Videoya geçmeden önce lütfen beğenerek destek vermeyi unutmayın. İngiltere, 11 Eylül 1971. 4 adam, bir telsiz operatörü, eşsiz bir soygun planı ve 3 milyon sterlin. 1970 yılında Kuzey Londra'da yaşayan fotoğrafçı Anthony Gavin bir soygun planı yaptı. Hedef Londra Westminster'daki 187 Bakır Caddesi'ne yükselen Lloyd Bankası'ydı. Plan oldukça basitti. Yakınlardaki bir bina kiralanacak ve aşağıdan bankanın olduğu yere doğru bir tünel kazılacaktı. Anthony bu planı Arthur Conan Doyle'ın Kırmızı Başlıklı Lig kısa öyküsünden esinlenerek yazmıştı. Gavin gerisinde oldukça esrarengiz hikayeler bıraktı. Kendisi eski bir ordu mensubuydu. Gazeteci arkadaşı Tom'a göre oldukça güçlü bir karakterdi. Herhangi bir konuda insanları tehdit etmekten çekinmezdi. Gazeteci Paul Lashmar'a göre de Brian Reader tarafından yönetilen bir çetenin üyesiydi. Brian Reader bunları inkar etse de aleyhinde güçlü kanıtlar var. Kısacası Gavin sıradan bir fotoğrafçının ötesinde karanlık işlerin göbeğinde yer alan bir isimdi. Gavin soygunu ilmek ilmek planlamak istiyordu. Herhangi bir hata payı bırakmak sonunu getirebilirdi. Soygun planını anlattığı ilk insan ikinci el otomobil satan Reg Tucker oldu. Gavin, Reg Tucker'dan bankanın işleyişini öğrenmesini ve haritasını çizmesini istemişti. Reg, Aralık 1970'te 500 sterlinlik bir hesap açtı. 2 ay sonra da bankada bir kasa kiraladı. Reg bu süre zarfında bankayı tam 13 kez ziyaret etti. O dönem kiraladıkları kasaya bakmaya gelen müşteriler yalnız başlarına kasaya bakabiliyorlardı. Reg bu zafiyeti iyi değerlendirdi. Görevli yanından ayrılır ayrılmaz yanındaki şemsiye yardımıyla kasanın enini boyunu ölçtü. Her biri 9 inç yani 23 santimetreydi. Reg Tucker bankanın bütün detaylarını zihnine kazıdı. Dolapların nerede olduğunu, mobilyaların konumunu, her şeyi çizdi. Artık plan bu harita dahilinde işleyecekti. Ekibe dahil olan ikinci isim Thomas Stephens oldu. Thomas da Reg gibi bir araba satıcısıydı. Pahalı ekipmanlar, türlü araç gereçler onun yardımıyla alındı. Üçüncü isim Brian Reader'ın dostu Bobby Mills'ti. Bobby'nin görevi gözcülük yapmaktı. Daha sonra biri patlayıcı uzman olmak üzere 2 isim daha ekibe dahil oldu. Gavin'ın dostu alarm uzmanı hırsız Mickey Gervais ve birkaç isim daha zamanla ekibe girdiler. Bu isimler sadece ufak tefek yardımlarda bulundular. Asıl ekipte yer almadılar. Bankanın bulunduğu caddenin köşesinde bir deri mağazası vardı. Meşhur Sherlock Holmes da bu sokaktaydı. Sokağın bir diğer özelliği de yer altından geçen ilk tren yoluna ev sahipliği yapmış olmasıydı. Ekip köşedeki deri mağazasına yerleşti. Kazı Ağustos 1971'in bir cuma günü akşam başladı. İçinde Gavin'ın da olduğu 4 adam kazı çalışmalarını üstlendi. Bankada çalışan güvenlikten bir tanesi alarmın kapalı olduğu saatleri ve kazı için en uygun zamanları çeteye bildirdi. Kazı 10 Eylül 1971'e kadar devam etti. Ekip aşırı ses yapmamak için sadece hafta sonları kazı işlemi yaptı. Gavin tavuk restoranından bodrum katındaki duvara kadar kazdı. Daha sonra tünel çatısı olarak kullanılacak olan binanın altına doğru devam etti. Tünel bittiğinde 12 metre uzunluğuna ulaşmıştı. Çete en sonunda kasanın altına ulaşmayı başarmıştı. Çıkan atıklar 8 tonu aşmıştı. Hiçbir destek gerektirmeyen tünel daha sonra mahkemede muhteşem bir mühendislik olarak tanımlanacaktı. Ekip banka hafta sonu kapalı olduğu için 10 Eylül günü soygun işlemini başlattı. Bankaya bakan çatının üzerinde gözcüler vardı. Telsizlerle içeridekilere bilgi veriyorlardı. Ekip kasanın altına geldiğinde 1 metre kalınlığında bir betonarme zeminle karşılaştı. Betonu delmek için devasa bir kriko kullandılar. Ama bilmedikleri bir şey vardı. Tünelin bittiği yerde eski bir kuyu onları selamlayacaktı. Kriko'nun yaptığı baskı tabanı yükseltmek yerine tünelin ucunu kuyuya doğru itti. Ekip zemini kesmek için mecburen oksijen mızrağı kullandı. Ama bu da başarısız oldu. Pes etmişlerdi. Ama bir sonraki gün her şeye rağmen soygun başlayacaktı. Sonraki gün patlayıcılar devreye girdi.
Ekip çıkacak sesin etkisini azaltmak için bölgede yapay bir trafik oluşturdu. Trafikle koordineli bir şekilde patlayıcıları devreye soktular. Sonunda 30 santim genişliğinde bir zemin açmayı başardılar. 11 Eylül saat 23 civarında hedeflerine ulaşmışlardı. Fakat hiç kimsenin tahmin etmeyeceği bir adam bunu fark edecekti. 23.30 civarı şubeye 800 metre uzaklıktaki Wimpole Caddesi'ndeki bir dairede yaşayan radyo meraklısı Robert Rowland yanlışlıkla çetenin telsiz konuşmalarına kulak misafiri oldu. Konuşmaları dinledikten sonra yakınlardaki bir sigara dükkanının soyulduğunu düşündü. Robert 23.30'da polisleri aradı ve durumu anlattı. Hattın diğer ucundaki polis memuru bunun bir şaka olduğunu düşünüyordu. Robert'a "Eğer ilginç bir şey duyarsan bunu kaydet ve tekrar bizi ara" dedi. Robert bunun iyi bir fikir olduğunu düşündü. Bu amaçla ufak bir kaset kaydedici aldı ve konuşmaları dinlemeye başladı. Anlaşılan konuşmalar gözcüler ve tüneldeki soyguncular arasında geçiyordu. Duyduğu ilk ses şunlardı. "Evet, doğru. İyi dinle. 1 saat kadar takılmanızı ve 1 saat sonra çıkmanızı istiyoruz. Ardından biraz uyuyun ve sabah 6'da her iki telsizi de kullanın ve bize haber verin. Bu gece bu işi bitirmeyi tavsiye ediyorum dostum. Bu gece halledelim. Bakın, deldiğimiz yer dumanlarla dolu. Eğer güvenlik dumanı fark ederse hepimiz faka basacağız ve biteceğiz. Oysa bu sabah geri dönersek işimizi bitirebiliriz." Gözcü ve çete arasındaki anlaşmazlık bir süre böyle devam etti. Gözcülerden bir tanesi "Para senin tanrın olabilir ama benim değil" dedi. En sonunda gözcüler gece boyunca çatıda kalmayı kabul ettiler. Gece saat 2'de Robert yeterli delilleri topladığını düşünüyordu. Hemen polisleri aradı. Polisler kasetleri dinlemeleri için bir ekip gönderdiler. Gelen ekip hırsızlık yaşandığını doğruladı. Memurlar 12 Eylül saat sabah 8.30'a kadar Robert'la kalıp konuşmaları dinlemeye devam ettiler. Bu sırada çete üyelerinden bir tanesi gece boyunca çatıda kaldığı için gözcülere teşekkür etti ve öğleden sonra işin biteceğini söyledi. O sıralarda ekipten bir ses geldi. "Radyo kanalını değiştirebilir misin?" Polisler ve Robert bunun bir şifre olduğunu, ekibin bankadan ayrılacağını düşündüler. Hemen alarm verildi ve polisler 13 kilometre çapındaki bütün bankaları aramaya başladı. Robert, ekiplere sadece 1,5 kilometrelik alanda çalışma yapmalarının yeterli olacağını bildirmişti. Fakat sözü dinlenmedi. Bu hata soyguncuların işine yarayacaktı. Her bankadan bir çalışan bankayı açması için çalıştığı bankaya çağrıldı. Her şube hem polis hem de şube personeli tarafından incelendi. Saat 15.30'u gösterdiğinde ekipler Lloyds Bankası'nın önüne geldiler. Ama artık çok geçti. Hırsızlar 260 kutuyu açmışlardı. Kimi kaynaklara göre 30 milyon sterlin çalmışlardı. Kimi kaynaklara göre de çaldıkları rakam 150 bin ile 3 milyon sterlin arasındaydı. Bu olay İngiltere'de büyük bir panik havası yarattı. En özel ve en değerli eşyalarını bankada saklayan zengin ve güçlü müşteriler şok olmuşlardı. Bir iddiaya göre de polisler bankaya girdiğinde soyguncular hala içerideydi. Sadece metrelerce uzakta kasanın arkasındaydılar. Polisler onları görmedi ya da belki de onlar da işin içindeydiler. Soygun sıradan bir soygun değildi. Eşine rastlanılmamış, ayrıntılı, karmaşık ve iyi bir plan yapılmıştı. Çete bankaya yakın bir mesafedeki deri eşya dükkanını kiralamıştı. Aylarca dükkanın bodrumundan tavuk restoranının altına tünel kazmışlardı. Soyguncular eşsiz bir sabır ve uzmanlıkla çalıştılar. Radyo iletişim ekipmanları, patlayıcıları, oldukça pahalı kazım makineleri vardı. Hatta oksijen mızrağına bile sahiptiler. Polisler 800 adet kanıt topladılar. Ekipler 4 erkek ve bir kadın aradıklarını, kadının gözcü olduğunu, çeteden ayrı bir yerde kontrolör gibi davrandığını açıkladı. Davada 120 kadar dedektif çalıştı. Dedektifler 4 ayrı temada çalıştılar. Ekipler kira belgelerinden ve son 4 günde soruşturdukları şüphelilerden bir çıkarım yapmayı başardı. Polis çete üyelerinin bağlantılarını uzun bir zaman takip etti. Ardından Anthony Gavin, Thomas Stephens ve Rick Tucker'ı tutukladılar. Deri dükkanını kiralayan, sözleşmede imzası olan isim Benjamin Wolf'tu. Dördü de 1,5 milyon sterlin değerindeki kasaları çalmakla suçlandı.
Üçü banka soygunundaki rolleri sebebiyle 12'şer yıl ceza aldı. Benjamin Wolf 60 yaşında olduğu için 8 yıl ceza aldı. Çete üyelerinden hiçbirisi konuşmadı. Soygunun arkasındaki isimleri vermedi ya da veremedi. Belli ki bu soygun arkasında çok güçlü isimler vardı. Piyonlar içeriye girmişti. Gerçek planlayıcılarsa dışarılarda bir yerlerdeydi. Soygunda hükümetten birçok ismin yer aldığı bilgisi kısa sürede kulaktan kulağa yayılmaya başladı. Kasalardan bir tanesinde prensesli bir aktörün görüntüleri olduğu iddia edildi. Fakat bunu destekleyen hiçbir kanıt yoktu. Çeteyi ihbar eden Robert Rowland'a yasa dışı yayınları dinlediği için ceza verilmesi düşünüldü. Ancak daha sonra vazgeçildi. Kısa bir zaman sonra Robert'a 2500 sterlin değerinde teşekkür çeki gönderildi. Temiz bir soygun olmuştu. Planlayıcılar istediklerini almayı başarmışlardı. 2008'de soygunu anlatan Banka İşi isminde bir film çekildi. Soygun ve arkasında bıraktığı esrar perdesi hiçbir zaman çözülemedi.